Онтон калмыктарын буланы дьахтар аймаҕы вообще кытыннарбаттар. Улахан да бол, кыра да бол. Эгэ ол оҕону хайыахтара да хөптө. Онтон ити киргизтэр деген болланы кытыннараллар. Хөптө. Ону ол кинилэр болланы били олоҥхолору эпостара хүрдээр иччилээх баҕайы. Оҕону көрдөххүнэ бу харахтары кытаран хаалбат буолар. Уонна били турукка киирэн хаалаллар. Кинилэр бу 15-16 час ыылыыр дьон эмиэ баллар билин даҕаны. Ону ол күнү тохтоо диэбиккин истибэттэр, бакырын халханныга таптаран тардыалаан таһаараллар. Турукка киирэ алаллар да. Туохха көрбүтүм, бу кайык күтэ кыра диэн буолла. Хаһыс класс эбитэ буолла, чуолкай билбэтим, төрдүс да бэһис да класс он. Оны ыллаппыттар киһилэр оҕолору тохтообот, онно киирэн хотун олоппостор көтөөн таһаарбыттара. Хөптө. Онон буоллаҕына туору сүүйдээх буолан сөп, туору куһаннаах буолан сөп. Ол ити маҕан эппитим де холобур үһэттэн этэллэр де хадаанньа береллер диэн. Онон толоруохтааххын диэн. Хөптө. Ону толорботоххуна эмиэ эҥин чиһин буолуохун сөп. Ити улахан олох улахан туохтарга хөптө. Ону били кыһалҕаттан урук били ойунан хайыр буоллахтара де. Ойуну удаҕанан буолаллар хөптө. Төһө маккастана сатыыллар, үҥкүнэ сатыыллар. Олоҥхоҕо да баар холобур удаҕан диэн кэргэн ылымары гыналлар. Аналларын холобур билбэттэр. Дьылха диэн баар, ону үөһэттэн ыйыталлар, мен хантан төрөөн кэлбит. Сорохтор үөһэ төрүүллэр. Сорох орто дойдуга төрүүр. Хэпти. Ону анал үөһэттэн түспүт киһи буолан аналын билэр. Хэпти. Онтон өтөн дии сээкээн сэһэннэртэн ыйыталлар. Ол холобур ол үөһэттэн ол келлен ийэтэ холобур аллук мастаһыр төрөөн кээспитин аллук мас сил дойду иччити иитэр. Ол иитэн тахамар эр соҕото холобур. Хантан кимтэн кэлбитэ биллибэт. Үөһэттэн түспүтүн үтү кырыалаах буолан талларыттан таххыбыт бортаах буолан этэ. Дьоммун сэргэми билбэппин хайдах маннык күнүдү. Ону буола дьэ үөһэттэн дьайытар. Ону ээ маннык эбиккин, маннык эбиккин ийэлээ аалаа эбиккин уонна маннык киһини кэргэн ылыахтааххын диэн этэллэр. Ону буола дьылха маннык суруга диэн баар, хоруллар. Ити олоххо эмиэ баар. Оччоҕо алата эн этэргинэн бу олоҥхо олоҥхону маннык өйдөөн хаалар туох таҥара туга буоллаа дии бэлэҕэ диэбит курдук талаан буоллаа да. Онтон олох уһуччу дьоннор олох аны холобур барандык буолбаттар. Киһи кыһын үөрэтиэ хоон курдук те холобур. Кыра олоҥхоһут диэн бар, орто уонна улахан олоҥхоһут. Өптө. Ити ханнык баар профессия бар буоласын. Үчүгэй хирург холобур олох талааннаах. Вот да. Боростуой эмиэ эмчит томчут эмиэ бар була. Учууталлар эмиэ барын барылыччы буолбаттар. Олох биирдилэн эмиэ улахан талааннаах дьоннор. Халайчыны биир эмиэ андык холобур. Барыта ти ойуур маһа арастаан курдук тус-туһунан буоллаа диэбит. Барын да буолбаттар. Онтон дьиэ холобур сайдан-сайдан дьэ ол таһымга тахаллар. Артыыһын эмиэ холобур оннук. Эпте. Ки айдарылаах холобур. Айдарылаах диэххэ эпте. Үтүүлээх үтүүлээх айымньы бу холобур олоҥхо эпте. Биир өттүнэн оҕо оонньуута буолбатах. Иккис өттүнэн бу үйэ уларыйар. Онон биһиги били топпутун да харыстыахпытын наада, олоҥхобутун да тарҕатыахпытын наада. Оны итинник барар эмиэ сөп, олох олох наада туһах, олох тытыман диир эмиэ табыллыбат, өссө олох тэмэлийэрбит тиэбит. Хэт онон көрөн харыстанан, хэпте харыстанан көрөн истэн кытын оҕону хайыннаран кытыннарга хөп. Холобур эмчит томчут болор оҕону даҕаны эрдэттэн үрдээн харыстыллар, харан олох кистииллэр. Ону ол идэлээх дьонун даҕаны мэнээх көстө сылдьыбаттар. Массовай дьон сылдьар сиригэр олох сылдьыбаттар, бүгэн сылдьаллар. Наадалаах дьон булан тиийэллэр. Онну ол онну дьоҥҥо иҥин өлөн эбэтэллэр даҕаны туох да муударайдара диэн иҥнэрэ диэн бэйэлэрэ туспа көрүүлээх-истиилээх дьон буоллахтара диэхтэ. Былыргыны дьаһайчы дьон. Оттон холобур олоҥхону өйдөөн хаалаан дуу эбэтэр олох анаан туран дьарыктана дьарыктанаҕын дьарыктанар дьарыктаныы диэн бар дуо сена? Бар буолар. Ону ти Тэрис олоҥхоҕо киһи анала диэн кинигэҕэ барытын үчүгэй батыс суруйар. Итини буола биһи биһиэхэ ырыттыбыт. Сүрдээх туох элбэх гүл. Тэриһин туга диэн Лааһар Андреевич уратыта диэн элбэх дьону, элбэх учуонайы, элбэх общественнай түмсүүнү кытта үлэлээбит киһи Бэйэтэ оҕотон оҥорбутах киһи. Олору кытта сүбэлэһэн, чочуйан, элбэх алтан харын, алтан сэргэ диэн, кэскил диэн, ийэ тыл диэн, кут-сүр диэн туох да айан араһа элбэх туохтарга үксүнү салайааччы буолан үлэлээбит киһи Уонна кини тугу кытта сибээстээх холобур. Оччолорго туох этэ? Суверенитет, государственный суверенитет саҥара. Хайдар көҥүл босхо барыы. Өйүн санаан аһыллан туох да хааччах суох диэххин бэйэни бэйэ дьаһалыы игин курдук баар бар кэмиэтэ буолла диэбитэ. Онно итинник кэмнэргэ дьон аһылланнар дьэ бу олох ол норуоппут туһалаах буоллун диэн этэн гынан депутаттарын биир оннуктар этэ. Халаяччын холобур Михаил Ефимович Николаев биир оннук этэ. Вот да, ити кэптэ. Аһыллан, сабыллыбакка аһыллан, киһи бараххан аһылыннаҕына хайдар буолла хэптэ. Оттон хааччахтаах буоллахына, туттуна сылдьар буоллахына, били сүүрүк отут тардар киһи илиитэ ыалдьар буолар. Тыгытан кэбистэн тыкстана сылдьар эбит. Онтон олох нэс буолан аалбыт буолла таһай да таһай буолан эбит. Барбат. Кыаҕа суох. Урку оннук оннук кэмнэр буолаарда. Күүрэ сылдьар кэмнэр эбит. Билин да оннук кыах баар. Ийэ холобур ол хаппахчанан били Алампа киэнин курдук мин төрөөбүт ийэ дойдум халыҥ хааранан хаппахтана сытар диэн баары биһи кыайан хайаабакка сыттахпыт диэбит. Онтон дьэ ол дьэ хаар халыҥ хаараннары маннык уу сүүрүө диэн холобур иһиллиибин маннык баарда кэлин сайдыахтара тиллэн кэлиэхтэрэ да. Олох улахан естественно буолу бардахпыт диэбитэ. Сүүстэн биир эмэ киһи, ол муос буолбут киһи ордон хаалар буолла диэбитэ. Ол ол талаанын дьоҕурун буоллаҕына дьэ арыллыахтаах буолла диэбитэ. Итинник диэхин холобур. Ханнык эрэ ол итии дойдуга батах буолла Африка отунан маһынан эринэн баран дьыбааккын холобур. Манна бултуохун наада, алтыахын наада. Тыйыс айылҕата тыйыс хатарар. Хатыы диэҥҥэ үрдээн майгын диир бу тыйттыбат. Ол ону дьэ хатаран. Тимир төһөнөн үчүгэйдик хатырыллар да, оччонон сытыы буолар, сантарыйбат буолар. Онтон хатырыллыбатах буоллаҕына ньалбанныы сылдьаммыт тостуон сөп, өҕүллэннии сылдьар буолуон сөп. Биһи буоллаҕына бу ити ким Өксөкөлөөх эппитин курдук бу хатан тымныыбытыгар хатырылламмыт. Эриллэн бускуллан маннык буоллахпыт дэһэптэ. Ордон хааллахпыт дии. Ол иһин болу билигин ыччаттарга бар үрдээх үчүгэй арыллыы. Бүгэн хайаан халбакка ити оннук ити интернет кэнэ эмиэ олбутуох кэнэ остуоҕа хим биир урукаһан эрэ телевизортан тэйбэт буолар этибит. Онтон билигин телевизору улаханнык көрбөппүт холобур. Хам-түм программаны көрөн көрөҕүн. Онтон эмиэ кин кэбини киһи сылайыы буолла. Атыттан атын кэлэн иһиэҕэ. Онон олох ити наһаа оннук эмиэ охтон хаалыахтара уоҕа. Оттон күрэскэ наһаа охтор эмиэ куһаҕан бута буолда. Били күрэхтэһиэрэ тугугар туһугар диэн. Бо бо. Били хаччы итини этэр. Хаччыны бириэмийэ туһунан туһугар Ол премия холобур биһити истэрбит туһун олоҥхо ыһыаҕар 700 тыһыынчаны биэр. Биир бастаабыт киһи батта. 700 тыһыынча диэн хас эмэтэ сылы быһа үлэлиир буоллаан эпти. Ону olan холобуру чаас аҥара олоҥхолообуттар ылбыттар диэни элбэхтик истэбин мен эпти. Ону биһи эмиэ этэбит бу. Ол чаас аҥара диэмэн сүүмэрдээн киллэриҥи чааһа чааһынан хайаан уонна наар биир олоҥхолон олоҥхолоппот олоҥхотуман хас эмэтэ олоҥхону олоҥхоон үчүгдүк тиритэн хорутан баран ылыан эмиэ сөп диэн эптэ. Онтон наһаа оннук сэттэ сүүс диэн эмиэ эппэккэ аатычча саата сүүс да буолла да киһи киһи мыыммат хачыта буолла. Ол онно бу хэттүүһү ылаҥҥын наардаҥҥын бу кыттыбыт дьоннорго иккис үһүс да буолбут дьоннорго эмиэ хомугас эрэ биэрэн бу ыытылаан кэспэккэҕин һэм илии тутурдаан итиххинэ да буолла. Биэстии дуу оннуу да тиҥичэни биэрэн бу гиттахына куһаҕана бэрт буолла эбит. Биһиги холобур хайа эрэ өттүнэн эмиэ онотун бу батылга киэнэмин эмиэ сүрүлүү сылдьыбытым. Итиннэ буоллаҕына специалистары боппуруостарын даҕаны көрөргө маны специалистарына үчүгдүк хайахан консультациялыахытын наада хэпти. Бидде Агафья Еремеевна бииргэ олорбуппут, уонна эмиэ диэн эппиппит. Ону то ведущийдер хайабаттар ба, билбэттэр балар этэ. Ону тэрийээччилэр баалар, доктор баалар. Онно эмиэ 500 тыһыынча диэн үрдээх өлбөх хаччы хэптэ. Онно даҕаны Онно үөрэнэн хаалан баран Онно даҕаны көстөр киһи олоҥхолуур эдэр киһин хуоҥ кэриэтэ эбит батта. Аны туран ол 500-тэн аны эһиилигэр киирэҥи сүүс диэтэххинэ аны дьонун кыттыахтара буолаатта. Көрө бүттүөхтэрэ. Хэптэ. Билигин ыччат көрөр, ханна туох бириис турбутун хата биһиннэри сүдүк билэр эбитэ. Билэр ким сүрүүлүүрүн, ким төһө турарарын, иһин кынарын, конечно, көҕүлүүр баар буолуохтаах, олох суох буолар эмиэ табыллыбат. Онтон бас ол туох билигин уонна үчүгэйдик толорор оҕолор баллар. Тоойахы кинилэр билин бу сүүрбэ саастаах оҕолорун да мин сааспа тиийдэхпинэ биэһин сыл олоҥхолоон тиийэхтэрэ. Хэпти. Оннук кинилэргэ перспектива бар буолар хэпти. Ону халлы да иһин биир олоҥхо уостан халбата буолла диэхинэбин. Оскуола оҕото детсад оҕото холобур олоҥхолуура тэйэн хаалбатаҕына. Ол эдэр оҕолору көрөҥүн хайыгын дуу, уратылаахтар дуу толорууларыгар? Уратылаахтар. Онтон стиль диэн булатта. Олоҥхо оскуолата диэҥҥэ хайыталлар. Холобур киин улуустар диэн урук баар этэ. Холобур туохха Чээби, Амма эмиһэ Сахарап кини уһулуччу киһибит арыы кэнники киттэн эмиэ бу тайхаҕа баран сылдьан дьон үчүгэйдэрэ бараллар эбит. Дьон үчүгэйдэрэ баран тайхаҕа бараннар диэт Сибирэптэ эмиэ барар дьиэбитчана. Никон ойун эмиэ барар дьиэбитэ. Ити дьоннон бараннар дьэ онно дьэ элбэҕи истэн күрэхтэһэн даҕаны иин канан сайдан алаҥхоһут буолан кэлбиттэр бар. Уонна була Бүлүү бөлөх кэнэ бар. Бүлүү бөлөх оскуолата онно буолан хотулар. Хотулар кэннэрэ эмиэ атын толоруллара кэпсээннэрэ инна атын ырыалары тойуктара эмиэ атын курдук. Ол гынан син бир конуоннаах. Бухатыыр маннык буолуохтаах, абааһы маннык буолуохтаах, кыыс маннык ыллыахтаах, удаҕаттар маннык ыллыахтаахтар. Игин диэн барыта конуон бар. Ону маннык ордук диэн чэ суох буолуо. Биһиги туох балой бу Сунтаар эгин туун үчүгэй диир батта быстыбатаҕа диэн. Биһиги холбо киин улуустарга туох курдук боларда. Окко киирэр мунньах курдук юм болар. Оһуох. Оһуох айдан кэлиэде. Ол кистен кэлиэде. Хоох, мэлэһэй. Хоох. Онтон хоохайын тутан халбаттар Сунтаардар, Бүлүүлэр еген. Хапсаҕайдара, иннere, ондуктара, мандыктара хепте. Бүлүү тэйиччилэр баллар хепте. Уонна була ити былыр көһөн барбыт дьон дьон үс кырыылаахтара хепте. Олохтон барастан да көһөллөр, атааннаһыттан да көрөллөр, син киэнин да батыһаллар. Хепте билин да күнү сиддер уоттар киэн. Холобур Мэҥэ Хаҥаласка биир киһиэхэ гааңара оттуур сиртибэр. Ол гааңара төһөлбөх сүүһүнү тиэхинэ холобур. Онтон ол Бүлүү диэки бардахына хин балай да дэлэй. Хоту диэки туох хара баһаан була хепте. Хепте ол конну ырааҕа болар. Ол иһин сири сири батыһаллар биир өттүнэн. Уонна бэйэлэрин үгэстэрин дьаһайдьаллар. Ол иһин бу сир сир холобур көспүттэр баалар ханнары наахара баар ол туохха Сунтаарга холобур Өлүөхүмэҕэ нөрүктэйэлэр бааллар икки нэһилиэк улахан балай улахан Мэҥэлэстэн Мэҥэттэн барбыттар ханнары хоролор бааллар ити бэйэлэрин аҕа уустарын ааттарын суолларын дьаһайдьаллар орто халамаҕа Хаҥаластар бааллар Хаҥалас нэһилиэгэ диэн. Эдэр олоҥхоһуттору көрдөххүнэ хайыгын дуу, арыы маннык толоор ыйын өһүбэлээн амалаан биэрэҕин дуу? Онтон орох интириэһиргиир олобур ыйытааччы. Уонна исписэни үөрэтээччи хаста дьону баалла. Холобур Никандр Прокопьевич Тимофеев диэн Сунтаар улууһа. Кини оҕолоро билигин дьэ таханнар ким артист буолбут, ким туох культура үлэһитэ буолбут. Олортон холобур Айсен Федорович этиэмэстэ. Үрдээх үчүгүйдүк үлэлии сылдьар. Ити маҕан эппитим курдук ол дуолаҥҥа основной тугу айбыт үлэлээ хайабыт кыттыбыт. Яна Ньургусова холобур үчүгүйдүк толорор олуккалыы былыргылыы олоҥхо театра үлэлиир. Онтон да аттыттар холобур кини буолу былыргы традиционный образтары ырыаны тойугу хайыр хэпте. Үөрэтэр, чочуйар. Хэпте олоҥхо театра үлэлээбитер атта тоҕуһунтан тахаастаах. Оны билин үлэ туга сылдьар. Үһүгэр сылдьар. Үлэ Оттон эн ханаҕар ол биһиги бу эдэр оҕолору традиционныйгы үөрэтэ сатыахтаахпыт да хайдах ту? Хайты бар. Онтон биһи бу саастаах дьоннор, холобур, основной били мааны питим курдук биһини ким даҕаны ханнык да колледжка даҕаны, институкка даҕаны үөрэммэтэх дьоммут. Урукку чэрэбитинэн сырыттахпыт диэбит. Истэн диэ. Истэн, истэн хаалбыппытынан уонна туох эбитэ буоллар баҕар туора баҕар хадание да курдук буолуо, баҕар өбүгэн иҥин хайыыра да буолуо. Ити генетический память диэн баар. Эпти. Таах мээнэ кэлбэт. Ол ону маны гын, итини гын диэх курдук эмиэ баар буолла эпте. Ону үөрэтэн көрдөххө Никандр Прокопьевич итинник үлэлии сылдьар. Валентин Гаврильевич Уус Майа Үрдээх үчүгэйдик бу бэйэтин эбэн эбэнни эмиэ ыаллыыр. Бэһилэйдээх Данил ким Владимир Дмитриевич Данилов ити курдук Николай Сафонов эмиэ үчүгэйдик оһуохайдыыр этэ, тустууга тренердиир этэ, спорт маастардара. Дьэ, манны үөрэтэн көрдөххө саастаах дьоннору. Семен Ильич Черноградскийынан көрдөххүнэ, холобур Хайыһарга мин мииттэн икки сылаҕа киһи. Хайыһарга республика сүүс төгүл чемпионнаабыт киһи. Мэнээх киһи батах буолаа депти. Случайно бастаабатах буолаа. Кирилл Никонович Никифорович холобур бу. Эпти үһэ бүлүү бүлүү. Норуот эмчитэ. Тойуксут. Бегущий Алин диэн ааттаммыт киһи Россияҕа. Душа России диэн ааттаммыт киһи. Олох итинник дьоннор хин биир били бардаах киһи баара хин биир тэһэ тэҥҥэр буола эптэ сылдьар таххаллар. Оҕолор эмиэ холобур интин таххан иһиэхтэн сөп. Уонна киһи туга этиэн сөбүй доҕор. Онно майгыларынан наһаа үчүгэй майгыларынан былыргы дьон майгыларын курдук майгылаахтар. Эпти барыта сүбэнэн аманан барыта өйө дэмнээх алгыһынан сылдьаллар. Олох үчүгэй майгылаах дьоннор. Тоһорохторо бардылар. Константин Никонович Тихонов диэн бар этэ. Уонна Кировошапкин Дмитрий Иванович диэн бар намнар. Захаров Аркадий Михайлович диэн Хаҥалас бар этэ. Ити курдук уонна Кирилл Никонович этэн аһардым. Ити юнтун олох майгы өттүнэн олох олох былыргы дьоннор этэ. Былыргы дьон курдуктар. Сирдээх майгыннаах эптэ. Олоҥхо оскуолата диэн баар буолуохтаах дуу? Холобур, киһи барыта олоҥхоһо буолбат буолаа. Баарын этнаарбыппыт дии. Ону холобур талааннаах оҕолору мунньан, үөрэтэн холобур аны туран киһи барыта эмиэ истибэт олоҥхону холобур олоҥхо театра баар эмиэ үчүгэй буоллай холобур онно олоҥхо эрэ истэ барар буо кини. Онтон ити культура институттара үөрэтэллэр. Арктический холобур культура колледжа, музыкальная школа, училище урукку. Хэпте. Итилер итини үчүгэй преподавателлэр бааллар. Ити курдук. Онтон ситэн-хотон иһиэхтээхтэр ба. Бэйэлэрэ тыылдан хабыллаан, холобур артистар биттэн биир оруолга киирэн, иһин канал. Бэйэлэрин санааларынан кэлин режиссерында буолуохтарын сөп. Билигин айар үлэ үрдээх көҕүлэнэр. Эптэ. Уонна тугунан государство өттүттэн эмиэ эптэ. Элбэх киһи элбэх оҕо үлэлиир. Ити тахан иһиэхтэрэ буолла дии. Билигин ити арктическай киирдэхпитинэ да этэбин да түлүгэрдэ улахан уораҕайга олох биир тутум үрдээн тугурун ордорбут киһи дьэ дьололохтор. Вот онно ол үөрэх кыһатыгар туох буоллаа дии. Араска бартыыр өтө олоҥхоар үөрэппэттэр буолаа холо анаан минээн. Самый сөпкө ана. Национальная культура индиэн баа. Онто именно чуолаан маннык туох баар буолуохтаах диһана холо эбэтэр туора бөлөх баар буолуохтаах. Холор бу ийэ олоҥхоһуттар бу көрөннөр бу олоҥхолуун хөп эбит диэннэр били бэйэлэрин кынаттарын анныгар киллэрэннэр илиитин үөрэтэн таһаарыахтарын курдук баар буолуон сөп дуо? Баар буолуон сөп. Вот эти Никанты Букуруевич эттим, итини үлэһи кем Валентин Гаврилович эттим, тоҥку театрдар хастаһыдьаллар. Бэһитин эмиэ холобур эмиэ консультант курдук эмиэ хайыллар ити сиэргэр, томугар, олоҥхо ыһыахтарыгар холобур ким Майя Николаевна Власьева холобур ити туохтар сценарийдарыгар, рейнеригэр элбэхтик үлэлээбиппит. Өп уонна от эти үөрэх тэрилтэлэрэ ити оруобуна хэпкэттин. Именно практическай чаһыгар элбэх час буолан наада. Кини бу диэн билбэтим эптэ. Ну федеральный хоҕус буолуохтаах, хайатыр даҕаны. Били онноор биһи оскуолаҕа тугу да олорор папа холобур программа холобур ти суверенитет сылларын курдук национальный концессията ол талбыт барыянын суох. Онно саха тылын холобур биһи төһө сиэстибит да ону эбиллэн барбат ти. Ол аты билиһи үөрэхпит сокуона буоллаҕына российскай буолла диэт. Итиннэ элбэҕэ эбитэ буоллар. Очон үчү ылдыр тойор дьоннор такыахтар этэ буоллар. Эптэ. Онон итини элбэтэр туһунан уонна өссө тугу хар ити культура күмер коллеһигэр кем Гаврил Гаврилович Колесован бастан килдербит тоҕуһун сыла, тыһыынча тоҕус тоҕуһун сылларга хатта. Онтон дьэ холорду саҕаланан кини Ити туһунан сүрдээх элбэхтик эппитэ. Үөрэтиэххэйин, такайыаххайын, оҕолорбун таартыаххайын диэн. Аны ити Балбаара Валерьевна Обоюковайын куруутун этэр. Холобур, бэһими холобур тугу көрөн хайатахпыт дии. Олох учууталым диир, диир кыах уокунама кинини холобур оҥостор буолахпыт дии. Эпти. Гаврил Гаврилович Колесовы. Кини холобур. Биһиги хайатар даҕаны Платон Алексеевич Ойуунускай ааттартаахпыт. 1935 сыллаах кини Гуманитарнай чинчийэр института аһан, онно директордаан, туох барытын өйүн-санаатын ууран туран, биһиэхэ бу өлбөх сүүһүнэн олоҥхо текстин суруттаран хаалбыт киһи. Ити ханнык республика суохапты. Сорохтор олох аҕыйах уончалыы эрэ туохтаахтар. Быстах-остох. Олоҥхо суолтатын өйдөөн диye ол хаҕана. Ол өйдөһүн буоллаҕына сырыс суруйааччыларын сиэһэ буолар. 1934 сыллааха. Или 35 то. Ону Максим Горький этэр. Бу норуоккут фольклорун үчүгэй хайан диэн. Онно даҕаны оччолорго араас буолар ата. Бу наһаа былыргыны хаһаман игин диэн, националист оннук маннык диэн бар буолла диһэп. Ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ сөбүлээбэт. Былыргы төннөөрү гынаат диэн, холобур, оһуохайы игин, тойугу. Ол иһин биһиги ол мин ол итир киһи дии дьарбаллаам диэн оччолорго хэпти. Онтон онтон эмиэ ити патриот курдук дьоннор ити Гаврил Гаврил Колесовтаан пластинка оҥороннор олох хас эмэ уурунан тыһыынчаны таһаараннар. Ити индикити Василек Пулхаптаах иннээх турасаннар Ленинградка хэпте. Ону ону истэн дьэ элбэх киһи сүтэр эһэйдьибитин курдук били суохтуу ырыттахтара дэпте. Ону булбут курдук санаанан дьэ дьэ хуу диэн дьэ сэргэхсийбэҕэ буолар хэпте. Ити таах хаалбат. Оннук ба. Билигин өссө туох тиийбэт диэхэнигиний? Өссө олоҥхоһайдыан, өссө чэчириэн, өссө тарҕаныан туох өссө наада диэхэнигин? Оттон киһи олоххо баары син bir хайыннаран иһиэхтээх. Олох туга диэн оннук эптэ. Сыала-соруга диэн. Бу барыта баар буолла, сөп буолла диэн кыайдым-хоттум иин диэн курдук буолбат. Көлүөнэн да уларыйар, кэмин да уларыйар, ирдэбил да оннук буолар. Ону мин саныахпар өссө норуот маасса кыттыан наада. Норуот. Эптэ. Ол олохтоох администрациялар үчүгдүк дьаһанахтарын наада. Хайа эрэ өттүнэн бу кэлэр-барар киһини илдьэн дуу, алан дуу, холобур, биһиттэн сүрэхпит баҕатынан дьаллыбыттар. Эпте. Ити туох таһыгар нэһилик таһымар, ол улуус таһымар, республика өттүгэр бу улахан холобур стипендия бэриллэр курдук буолла. Ол кинилэр биир күн аайы онон дьарыктамматтар. Культура эйгэтэ, культура управлениетын кытта даже спорт, даже тыа хаһайыстыбата, даже отон үөрэхтээһин үлэлиир, тыа хаһайыстыбаны эмиэ дьарыктананнар. Үгэһин онно буолар. Сүөһү сылгы иитиитэ гынета. Туру-туру биһиги сүһү буна сыппай сиэллэ, хону буна хорон буоста, оннук элбээбит, маннык элбээбит диэн эпт. Оннук байдааҕа, маннык байдааҕа этэ. Оччолорго оннук буолла диэбитэ. Уонна дьэ саамал кыһыны санаатын хайаабыт диэн көтөхпүт диэн көйүү көмө көхсүн кэҥэппит диэн ити кырдыктар холобур оччолорго айыыһа курдук көрүллэр. Ол туом барыта доруобуйа энигин буолла дэпти. Оннуон өлтө элбэх барыта ис хоһоонноох. Ити үрдээх элбэх баҕайы тыһыынчанан ыстаракаалаах да барыта ис хоһоонноох. Ол алгыһын эмиэ холобур аал уоту оттон алаһа дьиэни тэрин төрөтөр оҕону төлкөлөө ити сүһүнү көрүлээ диэн. Итини бу Российскай Федерация барабытыстыбата диэхэ тумус туттар хайысхалара буолаллар. Холобур материнский капитал диэн билэбит батта. Уруккуга туга дии бу. Уруккуга сулуу диэн баарат. Олоннохуна эн аймактарын дьэ туох береллер награждение бе. Бу кейитим наконец-то миха уол ону хаята дьэ население бар болла диэн хеп маанылылар. Бэлэх, бэлэх. Биһи бүгүн государство берер. Вот материнский капитал. Сир берер, рынкынар, элбэх олоохха дьиэ берер. Көмөлөһөр. Онутан доступное жилье холобур. Дьиэ уот, бетхай да буолан, туох да буолан, син bir киһи барыта дьадьыҥы буолан дьиэлээх буолуохтаах диэн. Эдэр ыал барыта хайыахтаах диэн. Хэпти. Уонна 809 нөмердаах ураах таһарбыта. 2 кыһыллаахха Владимир Владимирович Путин. Именно духовнай нравственный өттүн күһүрдэх диэн. Билигин оскуолаҕа класс салайааччыта урук Доплата буолар, аҕыйах биэс мөһөөх игин. Билигин хим балай да үктэммиттэр, мин билэн билбэппин гынан баран, хим балай да үлэлиир туох интерес бар диэн этилдэр. Олатын туох бар түгэни бу олоххо буола турар кэми батта олоҥхону кытта хибэстиин була ди. Оннук өттөн билигин военно патриотическое воспитание күүстээх буолуохтаах диэн сыл турараллар. Дойдурдунун ол иһин холобур быйа дойдуга бэринилээх буолуо сыл диэн билдириллэр. Хайар эһилгэ дьиэ кэргэн диэни билдириллэр. Хете кирде холобур туун көрөлдөр була, актуальнаһын көрөлдөр. Дьиэ кэргэн эмиэ холобур киһи ахсаана элбэтэн өптө. Ол биһи айыыһыт диибит, сахалыы иэхсит диибит. Сөп, Петр Максимович, үчүгэй байды олоҥхоло, олоҥхо тылларын кыбытан үчүгэй байдык кэпсээбит кэриэҕэ махтанабыт. Бартын кэҥник көрөн, батта билиҥҥи бар кэми эмиэ сыаналаан, түгэннэри олоҥхоттон быһа тардан аҕалан, хабартан олоҕу кытта ситимниириҥ наһаа үчүгэй диэххэ наада. Ол иһин эйгэҕин сэргэтэн көрбүккэр махтал. Онуттан күндү көрөөччүлэргэ этэбит, аныски биэригэ өссө диэри.